Tov zuov yie mienh muoz yietc zungv oc, haaix longc hnyouv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih oc. Gengh longc hnyouv dongh ndau wuov mienh dongh maiv guangc namx dienx taaih gan jienv muangx dienx taaih. Yie mbuo za'gengh longc hnyouv haic. Yie mbuo gorngv maaih mienh muangx yaac dienx taaih tengx duqv mienh nyei sienx fim, yaac haih tengx duqv mienh nyei lingh wuonh wuov bung, haiz gengh haih longc hnyouv haic. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo oc, laaix aengx zipv deix mienh muoz. Zuov hnyouv ga'kaav fih hnangv nyei yaac zorqv yie funx caux fin-saeng oc, guv liemh fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng zorqv yie oc. Baengh orn oc, baengh orn meih mbuo. Ih muonz mbuo nyei yietc dauh fin-saeng dingh laai mingh oc. Ih muonz duqv bieqc naaiv oc, hnangv nor maaih yie mbuo biei dauh oc, duqv bieqc naaiv daaih buangh mienh muoz gorx-youz dorh muoz aengx duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Zorqv yie oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz lungh muonz zanc yiem Esie bung, mv baac yiem Meiv Guoqv bung se lungh muonz, lungh ndorm zanc oc, leiz-baaix hmz lungh ndorm zanc nziouv nyei. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, yiem ih hnoi se yiem naaiv 4 hlaax oc, 4 hlaax 25, 2025, mbuo aengx nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou, juangc jienv oc, zueiz yietv zueiz nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh yietc kang jiex yietc kang. Liuz yiem naaiv nzunc oc, mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv oc. Ih muonz nyei hoc-dauh se gorngv taux Atc^si^lie nyei hungh oc, Se^naa^ke^lipv gorngv oix hoic Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jauv-louc oc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz mbuo bieqc daaih tov fih hnangv nyei oc, mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx bun mienh muoz oc, zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic yietc zungv duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac yietc kang jiex kang oc, gorx-kaeqv. Zeiz nyei, tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ camv-camv nyei, laengz zingh camv. Yaac ih zanc naaiv laah yiem naaiv Zingh Maix mv douc qangx i buo hnoi biei hnoi gengh njuov gorx haiz kouv nyei. Hiuv duqv diex norm dorngx nor wuov yiem Zingh Kamv fai yiem Mungv Naan jorm nyei fai Meiv Guoqv jorm fai, yiem naaiv gengh haiz njuov haic. Ih zanc naaiv yiem naaiv Zingh Maix, ih hnoi yie mbuo mingh mangc nduov wuov, yie mbuo mingh mangc dongh nduov wuov dienx taaih nyei wuic, dongh taux naaiv 5 hlaax 15, 16, 17 naaiv yie mbuo maaih dienx taaih nyei wuic oc. Naaiv dienx mbong zaangc dienx taaih nyei wuic zungv maaih 22 fingx. Naaiv kuaaiv norm wuic za'gengh oc, yie mbuo mingh mangc norm dorngx za'gengh haiz njuov gorx, bieqc gu'nyuoz biauv naaiv namx nyei lorqc, mv baac yiem ga'nyiec nor gengh haiz njuov deix haic. Mbu'ndongx zoux gong yiem gu'nyuoz biauv hnangv, cuotv cuotv ga'nyiec nor gengh haiz njuov haic laah. Hiuv duqv Mungv Naan hnangv nor, nduov wuov Zingh Kamv hnangv nor fai hnangv nor, Meiv Guoqv daaih. Zingh Kamv nor daaih kungx yiem jienv gen gu'nyuoz koi jienv aer hnangv haiz. Mv gaamv cuotv ka'ndau. Maiv doic cuotv ka'ndau oc. Biaa norm bienx se mingh nyanc basketball cuotv deix hanc, o, gengh cuotv hanc yaauc gorx, jangx sin nor, gengh yuqc yuqc nyei, yaauc yaauc gorx. Zeiz nyei, zeiz nyei. Mv zeiz hnangv a'jang gorx-kaeqv hnangv yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, yaac fuqv fin-saeng gorngv nor daaih doix ih nzengc yie nyei aqv. Yuoqv gorx mv deix i ziex hnoi oc, yuoqv gorx lungh muonz zuqc koi aer taux lungh njang. Lungh njang cuotv ga'nyiec daaih zoux gong nor maiv haaix hnyouv zoux aqv, oix zuqc aengx bieqc biauv daaih, oix zuqc aengx koi jienv aer zueiz njiec cingx daaih haih zoux duqv gong, cingx daaih haih zoux duqv gong. Se naaiv yiem ga'nyiec nor gengh ba'laqc jorm haic, maiv haaix hnyouv oc zoux. Hiuv duqv mienh muoz, mienh muoz mbuo yiem mbuo nyei saengv, yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei laangz, hnangv haaix nor jorm namx yuoqv fai hnangv haaix nor se jiu tong daaih bun yie mbuo hiuv deix oc. Yie mbuo gengh yuoqv haic yiem naaiv mungv naaiv, mv baac yuoqv Zingh Maix yaac yuoqv orqc, Zingh Kamv yaac yuoqv. Maiv Guoqv ni, gu'lienh fin-saeng aac, daaux juangv nyei orqc, zuqv jienv lui-siou nyei niaa. Daaux juangv nyei zuqv jienv lui-siou. Daaux juangv nyei lorqc, gorngv taux yaac haiz coffee nyei, haiz duqv deix yuoqv nyei daaih bun nyei naaiv orqc, liuz duqv deix naaiv namx nyei daaih taan bun, mv baac mv haih orqc. Liuz wuov maaih diuc se mbuo yuoqv mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei, juangv yaac laengz zingh Tin-Hungh orqc. Liuz wuov mbuo baamh mienh naaic mbuo mv buangv eix. Yuoqv mbuo yaac nqemh yuoqv, juangv mbuo yaac nqemh juangv. Liuz wuov kuh yiem nyei yietc hnyangx naaic mv maaih ndongc haaix lauh orqc. Liuz mbuo daaih se tov Tin-Hungh bun mbuo kouv yuoqv mbuo diev duqv deix, juangv mbuo diev duqv deix naaic, laengz zingh camv lorqc. Nziaamv fin-saeng yiem Richmond se daaih haih gorngv duqv joux waac. Richmond gengh laangh yaac gorx gengh wuov nziaaux bieqc daaih kuh yiem nyei. Hnangv nor mbuo suiv mingh yiem Richmond oc. Maaih diuc gengh haih duqv suiv daaih naaiv naaic longx nyei, mv baac se yie duqv mingh seix jiex mueiz nyei hnangv lorqc. Yiem yie mbuo naaiv mv baac yietv cuotv i maengx mbong nor, o, diev mv duqv yiem hnamv daaih caux sien lorh liemh mv gox naaiv maaih taux 150, 110 maiv ni. Maaih dorngx taux 115 gorngv องศา naaiv maiv hiuv duqv gorngv mbuo naaic ndongc haaix benx mv baac mbuo yiem naaiv fin-saeng, yie naaiv Zingh Maix ih hnoi 41, 42. ก็เป็น Fahrenheit mbu'ziex. Gorqv-kaeqv yiem Zingh Maix 41, 42, yiem naaiv mungv naaiv 100 loh. Zeiz lorqc, 100 nor meih mbuox aqv. 100 nor mbuox aqv. Weic zuqc hnyouv nyei องศา nyei, hnyouv gu'nyuoz jorm ga'mbueiz aqv. Yiem naaiv wuov Muangz Zou gorngv, o, yiem Meiv Janv mv baac jorm haic o nor, o, Meiv Janv jorm. 41, 105. 105 Fahrenheit. 115, 46. Gengh maiv oix taux deix naaic gengh souv gengh ga'ndau mv duqv lauh lorqc liuz. Souv mv duqv, souv jaax dangh gengh haiz lauh mv lauh nyei gengh mv duqv oc. Naaiv Muangz Zou, Muangz Zou fin-saeng gorngv ih hitv mv baac orqc, ih hitv lungh muonz zanc mv baac 32 naaic nyei zungv maiv nyunc mv baac 36, 36. Ih hitv, ih buatc Muangz Zou fiev daaih gorngv 36 nor. Ninh gorngv ih hnoi 36 mv baac ih hitv naaic, ih hitv, ih hitv, ih hitv se 32, camv oc, camv diqv dien. Mv hiuv duqv gorngv yiem ndiev ภาคใต้ namx deix nyei fai oc, kaeqv aqv, kaeqv fungx orqc wuov, lauz nyei m'sieqv dorn orqc, yiem ndiev ภาคใต้ gauh laangh fai mborqv deix fienx daaih mbuox mbuo. Lauz aqv, yiem ndiev orqc, yiem ndiev gauh laangh deix fai mborqv deix fienx. Mienh muoz mbuo ni yiem mbuo nyei saeng, yiem Janx-Zei Deic-Bung wuov jiex baqv bung, wuov ndiev naamh bung hnangv haaix nor oc, mborqv fienx daaih mbuox deix orqc, hnangv naaic nor. Laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh duqv jiu tong mborqv fienx daaih jiu tong orqc, hnangv naaic nor. Mv gunv hnangv jangx guliemh fin-saeng gorngv nor orqc, yuoqv yaac laengz zingh Tin-Hungh, namx yaac laengz zingh Tin-Hungh, duqv mbiungc yaac laengz zingh Tin-Hungh orqc, weic zuqc naaiv norm baamh gen se da'hnangv naaiv orqc, mv wuonv orqc, mv njien-youh hnangv tin-dorngh, mbuo taux tin-dorngh nyei ziangh hoc nor, hnamv baac mbuo duqv njien-youh baengh orn orn-lorqc aqv orqc, hnangv naaic nor. Laengz zingh mienh muoz oc, laengz zingh orqc, hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor norm ziangh hoc guliemh fin-saeng aac, ndaangc mbuo oix mingh juangc jienv hoqc ih muonz nyei Ging-Sou orqc, hnangv naaic nor tov fin-saeng daux gaux weic deix naaiv hoc-dauh oc. Da'yietv norm hoc-dauh se tov daux gaux weic oc, daux gaux weic naaiv orqc, Gauv Guangv orqc, Gauv Guangv Youz, se Muangx Zingh Dorc nyei dorn yiem Hueiv Lapv Pi orqc, yiem Hueiv Lapv Pi laangz. Se tov daux gaux weic deix nor, dorn se maiv nangc muangx waac, hopv diuv camv daaih zoux bun maaih baengc daaih orqc, gorngv waac maiv nangc hiuv fai maaih eix leiz fiem-fingx se zoux sic daaih njiec maiv nangc nzang fai nor, nor gorngv tov daux gaux weic nor, tov daux gaux weic oc. Liuz da'nyeic dauh tov daux gaux weic Kuang Kim fin-saeng oc. Kuang Kim fin-saeng jiex daaih wuov norm hlaax orqc, ninh maa duqv mingh liuz aengx hnoi ninh aengx duqv zipv fienx gorngv ninh nyei die yaac fih hnangv nyei mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem mi'aqv nor. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv ih hlaax gu'nyuoz orqc, hnangv naaiv nor dongh Kuang Kim fin-saeng zipv fienx hnangv naaiv nor za'gengh Tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc. Kong Jiem Fin-Saeng caux ninh nyei sieqv dorn oc, Hiunh Ju oc, hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv liuz ninh mbuo cuotv jauv nzuonx taux huaav Gaux Liz nyei aqv. Hnangv nor zuqc aengx liuc leiz naaiv deix sei nyei jauv tov daux gaux weic oc. Aengx caux jienv naaiv dauh oc, da'faam dauh se daux gaux weic naaiv oc, Fong nor oc, Fong wuov Li nyei nauz oc, Li nyei nauz dongh jiex daaih mbuo daux gaux weic gorngv ninh benx mba'nziu nyei baengc bieqc ndie-sai biauv, mv baac ziex fienx gorngv oc, cuotv ndie-sai biauv daaih nor oc. Hnangv naaiv nor se juix naaiv norm ziangh hoc oc, tov Tin-Hungh ganh tengx naaiv deix mienh muoz yietc zungv oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh kaeqv jiu waac daaih gorngv oc, mbuo ndie ภาคใต้ ndie naamh bung mv baac yuoqv gorn nor oc. Hnangv naaiv laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun ga'lienh fin-saeng oc. Mbuo daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv tengx yie mbuo aengx haih duqv buangh ih ndorm maaih deix se ih muonz, mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ziouv, ih zanc yie mbuo yiem naaiv juangc jienv tov naaiv deix buo dauh qiemx zuqc daux gaux weic nyei mienh, yaac hiuv duqv maaih camv nyei, maaih ziex dauh ninh mbuo maaih deix qiemx mv baac ninh mbuo yaac mv haih fiev bieqc, mv haih juix waac bieqc. Mv baac maaih deix se zoux mv hingh fai, maaih deix ninh mbuo mv oix fiev bieqc mv baac ninh mbuo oix hiemx hnyouv qiemx zuqc nyei fai, Ziouv aac. Ziouv ganh buatc nzengc dauh dauh nyei Ziouv nyei naamh nyouz, tov Ziouv tengx oc. Da'yietv dauh Ziouv tengx jienv naaiv Gauv Guangv, ninh ganh benx ndau wuov mv haih gunv sin daaih hopv diuv liuz, zoux bun ninh nyei buonv-sin waaic, ndau wuov zoux benx baengc daaih hoic nyauv ninh. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh ninh, yaac tov Ziouv dau yie mbuo nyei daux gaux waac. Liuz aeqv, tengx ninh aengx haih za'gengh gunv duqv ninh ganh, tengx ninh youx diuv, bun hopv diuv liuz aengx zoux bun ninh hnyouv mv kuh yiem lo haaix, bun ninh haih guangc deix diuv mv oix hopv liuz aeqv, tengx ninh haih manc-manc longx daaih, yaac haih zoux zingh ginx bun dongh hopv diuv nyei mienh haih duqv caux jienv ninh goiv hnyouv nyungc Ziouv. Yie mbuo ganh maiv qaqv tengx ninh, mv baac Ziouv maaih qaqv nyei. Weic naaiv aqv, dongh yie mbuo maiv haih nyei, yie mbuo cingx daaih juangc jienv tov Ziouv tengx yie mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv tengx jienv ninh maa mbuo naaic, ndau wuov muangx zingh mbuo, ninh die mbuo, mbuo hmuangv doic, jiu-baang doic, weic zuqc maaih hnyouv guaax taux ninh, maaih hnyouv hnamv ninh, guaax taux ninh cingx daaih oix daux gaux weic ninh. Ziouv aac, tov Ziouv oc, ceix fuqv bun ninh mbuo yietc zungv oc. Aengx jiex mingh tov Ziouv tengx jienv naaiv Guangv Kim fin-saeng ninh nyei ndau wuov die ndortv liuz, ninh yaac coqv nzuonx mingh ndau wuov liuc leiz ninh die nyei sei liuz, aengx duqv da'nqaang daaih mv gaengh lauh naaiv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc, ndau wuov orn ninh nyei hnyouv maaih qaqv nyei zoux jienv gong mingh. Yaac mv daan ninh hnangv, mv baac ninh nyei mienh muoz, ninh nyei muoz-doic daaih yietc zungv yaac tov Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv fih hnangv nyei, tengx ninh mbuo haih bungx hnyouv nyei fu-sux jienv Ziouv mingh. Laengz zingh Ziouv oc. Yaac tengx jienv naaiv dauh youz fai dorn yaac zeiz nyei, ninh yiem jienv Zei-Guoqv, ninh mienh mbuox zungv la'kuqv heuc zanc haaix nyungc bei, mv baac ninh heuc Fong wuov oc, ninh nduov maaih mba'nziu nyei baengc daaih nyauv ninh, mv baac laengz zingh Ziouv tengx jienv duqv bieqc ndie-sai aengx duqv gauh longx deix daaih aqv. Liuz Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv naaiv mingh wuov douh oc. Da'nyeic ninh yaac nduov maaih qaqv nyei, da'nyeic ninh yaac buonv-sin aengx gauh kuh yiem jienv mingh, da'nyeic ninh yaac dongh ninh haih zoux weic Ziouv fu-sux Ziouv nyei jauv aengx maaih qaqv zoux jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv, ih zanc yie mbuo yaac mv la'kuqv yaac fuqv fin-saeng ih ndorm ninh njaaux Ging-Sou yie mbuo liuz, tov Ziouv bun qaqv ninh, tengx ninh gorngv nyei maaih nduov haih duqv tengx yie mbuo yietc zungv muangx nyei mienh haih duqv mengh baeqc, haih duqv bieqc hnyouv daaih ei jienv yie mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc longc oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zanc yie mbuo tov Ziouv tengx yie mbuo naaiv, dorh ziqc Ziouv aqv, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh ga'liemh fin-saeng oc, duqv maaih buonc daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Mienh muoz mbenc ziangx fai mbenc ziangx nor, mbuo juix norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng orqc, dorh mbuo juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou orqc. Ok, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv qangx daaih juangc jienv nduov mangc Tin-Hungh nyei waac orqc. Ih hnoi naaiv se gorngv taux yietc kang jauv dongh wuov hnangv daaih mienh mbuo mv nangc doqc nor, mv nangc duqv haiz ndongc haaix, mv baac nduov benx yietc kang dongh longc jienv nyei, benx nduov Yu^ndaa, I^saa^laa^en Deic-Bung bun nqoi benx i jaax i norm guoqv nyei aqv. Nduov wuov jiex deic-bung guoqv heuc I^saa^laa^en wuov bung ndortv bieqc nduov Aa^si^lie nyei buoz-ndiev mi'aqv. Liuz zengc nduov naamh bung wuov bung heuc Yu^ndaa wuov bung nduov corc se mv gaengh ndortv bieqc nduov Aa^si^lie nyei guoqv daaih mborqv ninh mbuo, caangv duqv ninh mbuo deic-bung. Nor se ih zanc aeqv, se Aa^si^lie nyei hungh dengh-dengh nyei lorz jauv oix caangv bieqc nduov wuov ndiev naamh bung wuov bung se wuov Yu^ndaa bung oc. Yu^ndaa bung nyei hungh se doix zuqc nduov He^se^ke^yaa oc, benx wuov yietc dauh hungh dongh za'gengh gan longx Tin-Hungh nyei hungh yiem wuov Yu^ndaa bung. Mbuo oix mangc gaax ninh nyei jauv-louc hnangv haaix nor oc. Hnangv naaic ninh houx-dauh, ih hnoi nyei houx-dauh se gorngv taux gorngv nduov Aa^si^lie nyei hungh, Se^naa^ke^lipv, gorngv oix hoic Ye^lu^saa^lem. Ye^lu^saa^lem se benx nduov domh zingh yiem Yu^ndaa nyei nduov wuov bung, deic-bung oc, yiem naamh bung wuov bung, Yu^ndaa bung, nduov Ye^lu^saa^lem benx domh zingh. Liuz aeqv, nduov Aa^si^lie nyei hungh, Se^naa^ke^lipv, se oix daaih mborqv bieqc norm deic-bung oc. Nor se nduov ninh duqv mborqv jienv daaih aqv oc. Liuz aeqv, nduov mborqv hingh norm mungv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mangc gaax ninh nyei jauv-louc oc. Mienh muoz maaih Ging-Sou nor, nduov fai oix juangc jienv mangc naaiv duqv nyei. Naaiv jauv-louc ndaauv nyei maaih i zaang oc. Da'nyeic Hungh Douh 18 zaang caux 19 zaang, i zaang sou naaiv ndaauv deix nyei. Yie zuqc jamv daaih, nduov gorngv soqv nangv daaih gorngv bun mbuo muangx. Ninh oix longc hnyouv nyei gorngv bun ninh tongx daapc. Mienh muoz yaac zuqc nduov baengh normh, nduov zimh gan jienv mingh cingx daaih haih zorqv duqv ninh nyei jauv-louc. Liuz cingx daaih nduov haih bieqc hnyouv. Yie haiz gorngv maaih deix se bungx jienv hnangv liuz se naaic, nduov mv duqv zimh muangx nor, hnangv nor nor se gaax ndaamv-jauv ndaamv-jungx yaac mv mengh baeqc, mv ndongc Ging-Sou. Mv baac se gorngv mbuo gengh zimh gan jienv mingh nor, mbuo haih duqv mengh baeqc oc. Mv deix Ging-Sou nyei jauv-louc haaix nor hoqc hiuv, hoqc duqv fai nduov maaih haaix nyungc dongh wuov njaaux duqv zuqc mbuo gan Tin-Hungh fai bungx hnyouv Tin-Hungh nyei jauv oc. Daaih mbuo mangc gaax oc. Naaiv se fangx oc, fangx dongh bun mbuo buatc taux Aa^si^lie nyei hungh, Se^naa^ke^lipv, benx nduov wuov zanc naaic gengh norm Aa^si^lie naaiv gengh henv gorx, mborqv duqv ziex norm deic-bung, caangv duqv ziex norm deic-bung daaih gunv jienv. Mv douc hnoi naaic nduov gengh nduov nernh haic. Liemh nduov wuov jiex bung I^saa^laa^en Bung ninh mbuo yaac caangv duqv. Liemh ziex norm deic-bung ninh mbuo caangv duqv. Mv dauh hungh naaiv caangv duqv. Ih zanc naaic aengx nduov daaih caangv naaic nduov Yu^ndaa, nduov jiex daaih wuov, nduov weic zuqc Yu^ndaa nduov hungh maiv oix cuotv nzou-zinh bun ninh mbuo fai mv mbuoqc mv dauh hungh, weic zuqc nduov ninh orqv haic, ninh benx Janx. Wuov Yu^ndaa nyei hungh se hnamv Tin-Hungh se mv oix mbuoqc ninh, ninh ziouc baeng hungh daaih mborqv, nduov baeng janx-baeng daaih mborqv I^saa^laa^en Deic-Bung. Mbuo mangc gaax, se gorngv mbuo oix bun mbuo ndaangc, mbuo oix bieqc taux 13 yiemc, mbuo oix buatc deix taux ndau wuov mv dauh He^se^ki^yaa Hungh. Ninh benx 13 dauh wuov dauh hungh oc. Se maaih camv dauh hungh nyei, mv baac ninh benx 13 dauh wuov dauh Yu^ndaa nyei hungh. Ging-Sou gorngv taux ziux Ziouv mangc He^se^ki^yaa zoux duqv horpc hnangv ninh nyei ong-taaix Ndaawitv zoux nyei nyungc-nyungc. Benx yietc dauh dongh gengh horpc hnyouv Tin-Hungh. Se mv maaih camv dauh hungh diex dongh wuov za'gengh zoux duqv horpc Tin-Hungh. Aeqv, maaih Ndaawitv Hungh zoux duqv horpc Tin-Hungh. Aengx ih zanc mbuo aengx duqv buatc taux gorngv He^se^ki^yaa yaac zoux duqv horpc Tin-Hungh. Ninh caeqv cuotv yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx, mborqv huv zaangc zienh nyei la'bieiv-dongc, yaac goix Aa^se^laa zienh nyei, zienh nyeiz nyei ndiangx-fangx. Ninh mborqv huv Mose zoux daaih nyei dongh siqv naang, weic zuqc taux wuov deix hnoi-nyieqc I^saa^laa^en Mienh corc buov hung bun wuov diuh naang. Naaiv se mbuo buatc taux gorngv weic haaix diuc Ging-Sou gorngv taux ndau wuov ninh zoux duqv horpc Tin-Hungh. Ninh se gengh mietc nzengc wuov baaix miuc-fangx nyei jauv, baaix ndau wuov mienv nyei jauv, baaix zienh nyei jauv, zoux miuc-fangx, zoux la'bieiv-dongc daaih baaix. I^saa^laa^en Mienh liemh baaix lo Mose, ndau wuov bun ninh mbuo mangc wuov diuh naang, dongh wuov ninh mbuo zoux zuiz liuz aeqv, maaih naang daaih nyorqv ninh mbuo liuz aeqv, Mose zuqc zoux diuh naang hietv jienv ndiangx daaih bun wuov ninh mbuo mangc liuz naang maiv nyorqv ninh mbuo wuov. Taux Ging-Sou gorngv taux zuqv jiex daaih lauh haic aqv, ndau wuov cin hnyangx aqv, mv baac ndau wuov aav lamh yietc cin hnyangx aqv, mv baac I^saa^laa^en Mienh corc mbuov hung gengx taux m'diuh naang nyei. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv naaiv se mv horpc. Hnangv naaic ndau wuov He^se^ki^yaa zoux jienv hungh nyei ziangh hoc naaic ninh gengh zorqv mv deix ga'naaiv mietc nzengc, mborqv huv ninh mbuo nyei zienh, zienh nyeiz, la'haaix dongh zoux miuc-fangx daaih don jienv wuov ninh mborqv huv nzengc. Liuz liemh wuov diuh naang ninh yaac caeqv njiec daaih ndau wuov mborqv huv mingh, zoux waaic mingh. Weic bun yietc zungv zieqv duqv gorngv mbuo horpc zuqc baaix dauh Tin-Hungh hnangv. Hnangv 10 diuh lingc gorngv nor, zuqc zaangc dauh Tin-Hungh hnangv, mv zeiz zaangc deix miuc-mienv. Hnangv naaic ninh se zoux duqv horpc, laengz zingh Tin-Hungh. Jiex mingh oc, ndau wuov mbuo buatc taux yiem 13 yiemc nzunc hnoi gorngv taux mv kang jauv dongh ih hnoi mbuo hoqc naaiv. He^se^ki^yaa zoux hungh 14 hnyangx wuov hnyangx, Atc^si^lie nyei hungh, Se^naa^ke^lipc, daaih mborqv Yu^ndaa maaih zingh laatc wuonv nyei yietc zungv zingh yaac caangv duqv mi'aqv. Gengh wuov camv norm zingh dongh yiem wuov ndaangc maengx Ye^lu^saa^lem wuov, naaiv dauh Se^naa^ke^lipc Hungh ziouc dorh baeng daaih mborqv, yaac caangv jienv, caangv jienv daaih, caangv duqv ziex norm zingh dongh maaih laatc wuonv nyei zingh. Yu^ndaa nyei hungh, He^se^ki^yaa, ziouc paaiv mienh mingh Laa^kitv taux Atc^si^lie nyei hungh wuov. Ninh gorngv, Yie dorngc mi'aqv. Tov meih tuix nqoi, maiv dungx mborqv yie. Meih oix yie buih mbu'ziex ziouc bun aqv. Nor mbuo buatc taux He^se^ki^yaa ziouc ndau wuov, zuqc nyiemc sueih aqv, ndau wuov bun baeng mingh tov dorngc, nyiemc dorngc, weic zuqc ninh duqv ngaengc wuov Atc^si^lie Hungh. Nor ndau wuov ninh gorngv, se gorngv wuov dauh Se^naa^ke^lipc Hungh oix bun ninh buih mbu'ziex, ninh laengz buih. Mbuo mangc gaax, ndau wuov Atc^si^lie nyei hungh ziouc heuc Yu^ndaa nyei hungh, He^se^ki^yaa, cuotv 6190 joih nyaanh caux 619 joih jiem. He^se^ki^yaa ziouc zorqv yiem zaangc Ziouv nyei biauv caux hungh dinc siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx nyei yietc zungv nyaanh fungx bun ninh. Wuov zanc Yu^ndaa nyei hungh, He^se^ki^yaa, maeqv nzengc dongh ninh buang jienv zaangc Ziouv nyei biauv nyei gaengh caux gaengh-zouc nyei jiem fungx bun Atc^si^lie nyei hungh. Gengh oix zuqc nyiemc cueix oc, gengh oix zuqc ndau wuov zorqv jiem zorqv nyaanh ndau wuov yiem singx dinc nyei jiem nyaanh la'haaix liemh ndau wuov jiem buang wuov leiz-baaix dorngh nyei gaengh-zouc la'haaix yaac zuqc caeqv daaih bun wuov dauh Atc^si^lie hungh. Gengh benx ndau wuov nyiemc suei nyei jauv. Mv baac mbuo buatc taux gorngv Atc^si^lie nyei hungh maiv buangv hnyouv, duqv mi'aqv, duqv mi'aqv, aengx oix daaih lorz jauv aengx daaih ndau wuov zoux hoic Yu^ndaa, Sen^naa^ke^lipv aengx lorz jauv daaih. Hnangv naaic mbuo buatc Atc^si^lie nyei hungh paaiv buo dauh ninh nyei hlo jiex nyei baeng-bieiv caux jienv baeng-guanh camv nyei yiem Laa^kitv mingh taux Ye^lu^saa^lem. Ninh mbuo heuc hungh diex wuov zanc, maaih goux hungh dinc nyei domh jien, Hin^ki^yaa nyei dorn, E^li^yaa^kim, caux Sepv^naa sou-biuv, caux Aasapv nyei dorn, fiev sou-daan nyei jien wuov dauh Yo^aa cuotv mingh buangh ninh mbuo. Hungh diex ganh, He^se^ki^yaa hungh diex ganh mv cuotv, mv baac mbuox mv deix mienh ndau wuov benx sou-biuv, benx ndau wuov zoux goux jaa-dingh nyei mienh cuotv mingh buangh naaiv ndau wuov Atc^si^lie nyei baeng-bieiv. Atc^si^lie dunx buo dauh domh baeng-bieiv caux jienv liepc baeng camv gorx daaih. Liuz ndau wuov I^saa^laa^en, ndau wuov Yu^ndaa oix zuqc paaiv mienh cuotv mingh buangh ninh mbuo. Mangc gaax buangh ninh mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv naaiv gorngv. Yiem 23 yiemc oc, 18 zaang. Ih zanc meih caux yie nyei ziouv, Atc^si^lie nyei hungh, ndouv gaax, se gorngv meih lorz duqv meih mienh gaux geh nor, yie bun 2000 dauh maaz meih. Se gorngv meih kungx kaux I^yipv nyei mborqv jaax maaz-cie caux geh maaz baeng, meih fungc haih mborqv duqv hingh yie nyei ziouv nyei yietc dauh gauh faix jiex nyei baeng-bieiv? Maiv daan mbuoqc naaiv, yie daaih mborqv baaic naaiv norm deic-bung se maiv maaih ziouv caux yie daaih fai? Ziouv ganh gorngv mbuox yie cuotv mingh mietc naaiv norm deic-bung maah! Naaiv mbuo buatc taux gorngv mv deix baeng naaiv gengh ki haic ndau wuov I^saa^laa^en, ki haic Yu^ndaa deic-bung oc. Gengh mangc piex yaac gengh sai yaav oc, gengh ndau wuov oix lorz jauv mborqv daaih ndouv, ndouv Yu^ndaa deic-bung. Gorngv ndau wuov, gorngv meih haih lorz duqv mienh geh maaz cuotv bun 2000 dauh maaz meih, naaiv se benx gorngv sai yaav nyei jauv oc. Se ndau wuov ki Yu^ndaa gorngv maiv haih lorz mv duqv deix mienh daaih benx baeng mborqv jaax. Hnangv naaic maiv haih mborqv mv duqv hingh yietc dangh yie mbuo Atc^si^lie nyei baeng. Liemh yietc dauh baeng faix nyei, dorh daaih nyei baeng mbuo zungv mborqv mv hingh aqv. Mv baac aengx yiem 25 yiemc aengx gorngv ki gorngv ndau wuov, mbuo gorngv mbuo kaux Ziouv, mbuo kaux ndau wuov I^yipv Janx daaih tengx mbuo. I^yipv Janx aah, maiv haih tengx mbuo. I^yipv Janx aah, zoux hoic mbuo hnangv. Maiv haih tengx mv duqv mbuo, kaux mv zuqc ninh mbuo. Maiv daan mbuo naaiv, mbuo gorngv mbuo kaux Ziouv, yie mv baac daaih Ziouv paaiv yie daaih aqv. Ziouv paaiv yie daaih aqv. Yie daaih naaiv mv zeiz Ziouv ganh yie daaih fai? Ziouv ganh mbuox yie gorngv heuc yie cuotv mingh mietc mbuo deic-bung aqv. Naaiv se benx yietc ndau wuov, yietc joux waac ndau wuov gengh haih haeqv duqv zuqc ndau wuov Yu^ndaa nyei oc. Daaih duqv seix haic, daaih duqv mborqv duqv hingh caux norm mungv mi'aqv. Mv zuqc hnoi aqv, oix mborqv bieqc Ye^lu^saa^lem aqv. Liuz aeqv, ndau wuov hungh diex yaac zungv laengz nyiemc suei aqv. Ndau wuov aengx haiz gorngv maaih Ziouv heuc ninh mbuo daaih, Ziouv paaiv ninh mbuo daaih mborqv nor, gauh haeqv duqv zuqc ndau wuov I^saa^laa^en, gauh haeqv duqv zuqc ndau wuov Yu^ndaa nyei mienh aqv. Yu^ndaa caux I^saa^laa^en caux dongh wuov oc, mv baac weic zuqc ninh mbuo bun nqoi daaih oc. Wuov jiex bung heuc I^saa^laa^en, wuov ndiev bung heuc Yu^ndaa. Yu^ndaa, I^saa^laa^en 12 fingx nyei i fingx oc. I fingx benx Yu^ndaa saengv, 10 fingx benx I^saa^laa^en bung. 10 fingx ndortv bieqc Aa^saa^lie nyei buoz-ndiev mi'aqv. Maaih i fingx Yu^ndaa naaiv, Yu^ndaa naaiv se I^saa^laa^en Mienh nyei i fingx mi'aqv. Hnangv naaic nor wuov, ninh mbuo gorngv ninh mbuo yaac maaih ziouv paaiv ninh mbuo daaih mborqv. Naaiv benx yietc nyungc nyei waac-haeqv, benx wuov Janx-Taiv waac gorngv จิตวิทยา oc, se longc wuov จิตวิทยา fai longc za'eix, gorngv waac-haeqv nyei za'eix, gorngv haeqv I^saa^laa^en Mienh nyiemc suei aqv, oix zuqc suei aqv, oix zuqc Ziouv yaac caux ninh mbuo yiem nyei. Mangc gaax, ninh mbuo mborqv jienv daaih naaic gengh hingh. Zoux bun I^saa^laa^en Mienh laaic Tin-Hungh, zoux bun wuov Yu^ndaa Mienh laaic Tin-Hungh, zoux bun Yu^ndaa Mienh yaac caux jienv wuov sienx gorngv wuov ninh mbuo henv haic, gengh wuov oix zuqc nyiemc suei nyei. Tin-Hungh caux wuov bung mi'aqv, caux win-wangv wuov bung mi'aqv. Hnangv nor wuov ninh mbuo zuqc nyiemc suei nyei. Naaiv se benx yietc kang nyei za'eix oc. Liuz jiex mingh ninh gorngv taux ih zanc meih caux nyei ziouv, wuov doix-dekc naaic hnamv dorngc mi'aqv nyei, zuqc nyiemc suei hnangv. Hnangv naaic mbuo buatc taux Hin^ki^yaa nyei dorn, E^li^yaa^kim caux Sepv^naa caux Yo^aa gorngv mbuox wuov dauh domh baeng-bieiv, Tov longc Aa^lam waac caux yie mbuo, meih nyei bou, gorngv waac, weic zuqc yie mbuo bieqc hnyouv nyei, maiv dungx longc Yu^ndaa Mienh nyei waac bun yie mbuo nyei zingh laatc gu'nguaaic nyei baeqc fingx haiz, muangx haiz. Naaiv se wuov Yu^ndaa nyei wuov deix bieiv dongh cuotv mingh buangh wuov, ninh mbuo mv oix bun wuov baeqc fingx dongh yiem gu'nguaaic zingh laatc wuov hiuv haiz deix baeng-bieiv gorngv nyei waac. Hnangv naaic cingx daaih gorngv mbuox wuov deix Aa^si^lie baeng-bieiv gorngv, Longc Aa^lam waac caux yie mbuo gorngv hnangv, yie mbuo muangx duqv mengh baeqc nyei. Naaiv se gorngv meih longc wuov yie mbuo Yu^ndaa Mienh nyei waac gorngv nor, yie mbuo gu'nguaaic mienh wuov deix laatc, zuov laatc wuov deix mienh haiz nor, ninh mbuo gamh nziex haic aqv. Hnangv nor nor, wuov oix tov ninh mbuo gorngv wuov janx waac bun wuov yie mbuo haiz hnangv, cingx daaih mv haeqv zuqc wuov deix. Leiz se bun cing taux gorngv deix mienh yaac gamh nziex, ninh mv oix bun wuov ninh mbuo Yu^ndaa Mienh wuov deix baeqc fingx caux jienv gamh nziex. Mv baac mbuo mangc gaax wuov, wuov deix Aa^si^lie baeng-bieiv hnangv nor gorngv, 27 yiemc, Mv baac wuov dauh baeng-bieiv gorngv, Yie nyei ziouv paaiv yie daaih kungx oix yie caux meih nyei ziouv caux meih mbuo ganh gorngv fai? Se liemh zueiz jienv zingh laatc wuov deix oix zuqc caux meih mbuo nyanc ninh mbuo ganh nyei nqaiv, hopv ninh mbuo ganh nyei yiez mv zeiz? O, gorngv duqv ciouv haic oc, gorngv ki ciouv haic. Yie mbuo baac baac gorngv Yu^ndaa nyei waac bun mbuo mengh baeqc oc, bun mbuo ganh ziangx nqaiv cuotv yiez cuotv nyei. Mv zeiz kungx gorngv bun meih mbuo deix buo biei dauh bieiv hnangv, gorngv bun mbuo nyei hungh hnangv. Baac baac oix bun mbuo hiuv duqv gorngv wuov, mbuo nyei baeqc fingx yietc zungv duqv haiz nzengc. Hnangv naaic nor, wuov gengh aengx gorngv gauh seix oc. Weic gorngv gauh seix nor, zoux bun wuov mv deix bieiv dongh cuotv mingh buangh naaiv Aa^si^lie nyei baeng naaiv, ganh ninh mbuo hnangv nor oc. Wuov dauh domh baeng-bieiv ziouc souv jiez daaih longc Yu^ndaa Mienh nyei waac heuc jienv gorngv, Oix zuqc muangx domh ziuh hungh, se Aa^si^lie nyei hungh nyei waac maah! Hungh diex hnangv naaiv nor gorngv, Maiv dungx muangx He^se^ki^yaa nduov meih mbuo. Ninh maiv haih njoux meih mbuo leih ndutv yie nyei buoz-ndiev. Maiv dungx muangx He^se^ki^yaa nduov meih mbuo kaux Ziouv. Ninh oix gorngv, Ziouv ndongc haaix zungv oix njoux yie mbuo. Ninh maiv zorqv naaiv norm zingh jiu bun yiem Atc^si^lie nyei buoz-ndiev. Zunh hnoi gengh gorngv cuotv daaih benx Yu^ndaa nyei waac bun Yu^ndaa mienh liemh guaix zueiz zingh nyei mienh wuov deix, siouv zingh wuov deix mienh yietc zungv haiz oc. Gorngv mbui nyei, nauc cuotv daaih gorngv wuov heuc oix zuqc muangx yie mbuo nyei hungh hnangv, mv dungx muangx mbuo nyei hungh, He^se^ki^yaa, muangx yie mbuo nyei hungh hnangv. Yie mbuo Atc^si^lie nyei hungh gorngv mbuox mbuo, gorngv heuc mbuo mv dungx muangx He^se^ki^yaa nduov meih mbuo oc. Mbuo nyei hungh ndongc haaix daaih gorngv mbuox mbuo, gorngv heuc mbuo ndau wuov kaux Tin-Hungh hnangv, kaux Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mbuo nyei hungh daaih kungx oix mbuox mbuo gorngv heuc mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh haih njoux meih mbuo. Mbuo nyei hungh naaic gorngv nduov meih mbuo hnangv. Maiv haaix dauh haih biaux duqv ndutv yie mbuo nyei hungh nyei buoz-ndiev. Yie mbuo Atc^si^lie hungh naaic henv jiex. Ndau wuov aengx jaa gorngv haeqv ndau wuov I^saa^laa^en Mienh yietc zungv duqv haiz nzengc. Deix za'gengh ndau wuov mv hiuv duqv muangx liuz se hnangv haaix nor oc, maiv hnamv daaih sin zinx nyei oc, mv taux nqaiv cuotv yiez cuotv mv baac hnamv daaih ndau wuov gengh gamh nziex nyei nyungc, weic zuqc mborqv jienv daaih gengh hingh jienv daaih nyungc. Mbuo mangc gaax, ndau wuov, mbuo mangc gaax ninh longc nyei za'eix oc. Longc nyei za'eix da'yietv, longc Hipv^lu waac gorngv bun yietc zungv haiz, se bun ninh mbuo haih, deix Atc^si^lie Janx naaic haih gorngv Hipv^lu waac nyei. Ninh souv jiez daaih longc Hipv^lu waac gorngv. Da'nyeic, ninh lorz, ninh laengz dorh ninh mbuo mingh duqv longx. Ninh maiv daan ndau wuov gorngv haeqv ninh mbuo gamh nziex hnangv, ninh aengx laengz dorh ninh mbuo mingh duqv gauh longx. Mbuo mangc gaax ninh laengz haaix nyungc. Zuov yie dorh meih mbuo mingh taux norm deic-bung hnangv meih mbuo ganh nyei deic-bung nor, se maaih laangh ziqc, maaih siang-a'ngunc diuv nyei deic-bung. Ninh gorngv mbuo ganh, meih mbuo mingh caux mbuo mingh, yie mbuo guaatv mbuo mingh wuov Atc^si^lie Deic-Bung naaic, ndau wuov se maiv zeiz ndau wuov kouv, maiv zeiz ndortv naanc. Yie mbuo dorh mbuo mingh naaic bun mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei deic-bung, maaih mbuo ganh nyei laangh ziqc, maaih mbuo ganh siang-a'ngunc diuv, mbuo ganh duqv nyanc duqv longx. Hnangv nor naaic benx yietc diuc ndau wuov nduov I^saa^laa^en Mienh nyiemc suei, se ndau wuov mv bungx hnyouv Tin-Hungh aqv, se bungx hnyouv ninh mbuo, laengz suei aqv nyungc. Benx yietc kang ndau wuov se gorngv mbuo muangx nor, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo gengh haiz naaic benx saaix-yaiv mbuo nyei waac aqv. Se gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nor, mbuo haiz deix waac naaic benx ndau wuov daanh mbuo, mbuox mbuo gorngv heuc mbuo mv dungx muangx Tin-Hungh aqv, mv dungx zaangc Tin-Hungh, mv dungx kaux Tin-Hungh aqv, mingh kaux ninh mbuo hnangv naaic. Naaiv gengh ndau wuov benx yietc kang ndau wuov, benx ndau wuov gengh mangc piex haic mbuo Yu^ndaa Mienh, dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Gorngv ndau wuov mingh bangc ninh mbuo nyei ndau wuov laangh ziqc, bangc ninh mbuo nyei deic-bung duqv longx gauh longx jiex kaux Tin-Hungh aqv. Muangx mbuo nyei hungh diex mbuox mbuo kaux Tin-Hungh naaic lamh longc aqv. Hnangv nor, ndau wuov mbuo nyei bieiv mbuox mbuo kaux Tin-Hungh, ndau wuov win-wangv daaih mbuox mbuo guangc Tin-Hungh, mingh bangc ninh mbuo, aengx oix dorh ga'naaiv daaih nduov gorngv mingh taux wuov duqv longx. Naaiv benx yietc kang ndau wuov ih jaax hnoi Saadaan longc ndau wuov mingh borqc mbuo fih hnangv nyei. Ninh oix mbuox mbuo mv dungx bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh oix mbuox mbuo ndau wuov nyiemc suei. Ninh oix mbuox mbuo taux baamh gen aengx cunv ziex nyungc ndau wuov yuoqc mbuo nyei jauv, bun mbuo guangc mbuo nyei Tin-Hungh, bungx hnyouv mbuo Tin-Hungh, zunc jienv baamh gen mingh. Naaiv yaac maaih nyei. Hnangv nor mbuo buatc taux naaiv benx kang za'eix ndau wuov ga'nyiec nyei mienh nduov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'faam, heuc maiv dungx muangx hungh diex mbuox ninh mbuo kaux Ziouv haih njoux. Heuc ndau wuov I^saa^laa^en Mienh mv dungx muangx ninh mbuo ganh nyei hungh diex. mv dungx muangx ninh mbuo ganh nyei bieiv aqv. Ninh mbuo naaic kungx mbuox mbuo kaux Ziouv hnangv, gorngv nduov mbuo gorngv Ziouv haih njoux mbuo, mv baac setv mueiz njoux mv duqv. Naaiv benx Saadaan nyei za'eix bun mbuo nduov mv bungx hnyouv Tin-Hungh, bun mbuo laaic Tin-Hungh, bun mbuo nduov mv oix sienx Ging-Sou gorngv nyei waac. Ih jaax hnoi mbuo buatc mienh naaic nduov gengh zorqv Ging-Sou gorngv nyei waac gengh mv maaih hniev-soux, mv baac baamh mienh gorngv nyei waac gauh maaih hniev-soux. Nduov mbuo buatc taux baamh mienh nyei za'eix naaic gauh longc jienv taux nduov Tin-Hungh nyei Ging-Sou mbuox mbuo zoux nyei jauv hnangv nor. Naaiv aqv, nduov camv nzunc nyei mbuo buatc zoux bieiv nyei mienh mv wuonv nor yaac nduov haih laaic Tin-Hungh caux jienv buangh camv nyungc nduov seix mbuo nyei sienx fim nor, mbuo cingx buatc baamh gen nduov nyei waac gauh hniev, gauh maaih longc jienv mi'aqv, gauh zien mi'aqv. Ging-Sou gorngv nyei waac buatc mv nangc maaih ei aqv, ei mbuo ganh daav nyei za'eix cuotv daaih zoux ei mbuo ganh daav nyei za'eix aqv, mv oix dorh jiu-baang yangh horpc Tin-Hungh nyei doz-leiz Ging-Sou aqv, mv oix za'gengh bun mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh aqv nyungc. Naaiv se benx yietc kang. Jiex daaih, maiv maaih haaix norm zaangc zienh nyei deic-bung haih mborqv duqv hingh Atc^si^lie Hungh. Ninh gorngv yiem wuov 33 yiemc, 35 yiemc gorngv jiex daaih nyei naaic, da'feix nyungc ninh gorngv jiex daaih nyei naaic, mbuo mangc gaax, yie mbuo mborqv jiex daaih naaic ziex norm deic-bung, zaangc zienh nyei deic-bung naaic, maiv dauh, maiv haaix dauh zienh dongh ninh mbuo zaangc wuov haih njoux ninh mbuo cuotv yie mbuo Atc^si^lie Hungh nyei buoz-ndiev. Naaiv benx baeng-bieiv hnangv nor gorngv haeqv ninh mbuo. Yaac gengh zeiz nyei. Maaih ziex norm deic-bung Atc^si^lie Hungh mborqv jienv daaih naaic gengh hingh nzengc. Mv gunv ninh mbuo zaangc haaix nyungc zienh, yaac mv haih hingh Atc^si^lie Hungh norm ziangh hoc. Atc^si^lie Hungh mborqv hingh nzengc. Se daaih wuov mv deix baeng-bieiv se daaih nuqv bun Yu^ndaa baeqc fingx mangc gorngv, naaiv mangc gaax, dongh yie mbuo mborqv jiex daaih nyei zingh naaic, ninh mbuo zaangc zienh nyei, maaih haaix nyungc zienh yaac zaangc nyei, mv baac maiv haaix dauh haih hingh nyei. Liemh wuov jiex wuov Ye^lu^saa^lem wuov bung, yiem wuov jiex wuov I^saa^laa^en wuov bung yaac zungv ndortv. Ninh mbuo gauh zaangc Tin-Hungh mv baac yaac ndortv mi'aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv nduov wuov I^saa^laa^en bung naaic gengh mv muangx Tin-Hungh nyei waac aqv. Gengh nduov wuov taux ziangh hoc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo se daaih zuqc suei Atc^si^lie Deic-Bung oc. Ninh mbuo zuqc guaatv mingh ndaangc, weic zuqc wuov ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac aqv. Ninh mbuo gengh, hungh diex yaac mv benx, hungh diex yaac zoux waaic, dorh jienv baeqc fingx zoux waaic, baaix miuc-fangx la'haaix. Hnangv nor naaic nduov wuov Tin-Hungh se daaih baac baac mv njoux I^saa^laa^en wuov bung. Mv baac Yu^ndaa naaiv doix jienv dauh He^se^ki^yaa Hungh naaiv, ninh gengh wuov muangx Tin-Hungh nyei waac nyei, ninh gengh oix bun baeqc fingx nduov wuov mbuoqc Tin-Hungh nyei. Mv baac mv kang seix hnyouv nyei sic naaiv se benx nduov wuov yietc diuc nduov wuov bun nduov wuov haih duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv nqa'haav oc. Ih zanc se gorngv haeqv jienv mv baac nduov wuov nduov jienv ninh mbuo, mv baac se gorngv ninh mbuo souv duqv wuonv nor, ninh mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv oc. Mbuo mangc gaax, goux hungh dinc, He^se^ki^yaa kaux Ziouv. Nzunc hnoi He^se^ki^yaa buatc ninh mbuo gengh nduov wuov ki duqv Tin-Hungh camv haic nor, ninh ziouc goux hungh dinc wuov dauh jien, Hin^ki^yaa nyei dorn, E^li^yaa^kim caux Sepv^naa sou-biuv caux Aa^sapc nyei dorn, fiev sou-daan nyei jien wuov dauh Yo^aa, ziouc betv ganh nyei lui-houx aengx mingh taux He^se^ki^yaa wuov, yaac dorh wuov dauh domh baeng-bieiv nyei waac mingh gorngv mbuox wuov He^se^ki^yaa Hungh Diex, gorngv mbuox He^se^ki^yaa Hungh Diex, gorngv yie mbuo cuotv mingh buangh deix Atc^si^lie baeng-bieiv, ninh mbuo hnangv nor gorngv daaih, gengh haiz ki duqv mbuo Tin-Hungh camv haic, ki duqv mbuo Yu^ndaa Deic-Bung camv haic. Liuz gengh mbuo mangc mbuo mv jiex deix, betv ninh mbuo nyei lui, betv ninh mbuo nyei lui-houx, zuqv jienv ninh mbuo ga'sorpc houx, zuqv jienv ninh mbuo ndie-cou houx, bun cing gorngv benx nzauh nyei ziangh hoc, bun cing gorngv benx ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc, benx ninh mbuo gengh hniev haic, nzauh haic nyei ziangh hoc. Wuov, dorh mingh mbuox ndau wuov hungh diex He^se^ki^yaa. He^se^ki^yaa Hungh haiz liuz wuov dauh domh baeng-bieiv gorngv nyei waac, ninh baetv ninh nyei lui aengx zuqv jienv la'maah ndie-cou bieqc zaangc Ziouv nyei biauv. Ninh paaiv goux hungh dinc wuov dauh E^li^yaa^kim caux Sepv^naa sou-biuv caux zoux gauh hlo wuov deix sai mienh, yietc zungv zuqv jienv la'maah ndie-cou mingh lorz Aa^motv nyei dorn, douc waac mienh, I^saa^yaa. Ninh mbuo gorngv mbuox I^saa^yaa, Ih hnoi se ndortv naanc zuqc daanh zuqc nyaiv nyei hnoi. Benx wuov, yiem naaiv gorngv taux gorngv wuov, ninh ganh yaac bieqc ndau wuov singx dinc mingh daux gaux, aengx mbuox wuov deix biei dauh dongh wuov cuotv mingh buangh hungh, buangh wuov Aa^si^lie nyei baeng-bieiv wuov, ndau wuov mbuox ninh mbuo gorngv taux gorngv ndau wuov, mingh lorz I^saa^yaa, yaac mingh lorz I^saa^yaa, Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Doix jienv norm ziangh hoc naaic benx doix zuqc I^saa^yaa douc Tin-Hungh nyei waac. Mingh mbuox I^saa^yaa gorngv, Ih hnoi se ndortv naanc nyei hnoi aqv, zuqc daanh nyei hnoi, zuqc nyaiv nyei hnoi, weic zuqc Aa^si^lie Hungh daaih ki mbuo, daaih sai-yaiv mbuo. Mangc gaax, I^saa^yaa hnangv nor gorngv. Mbuo buatc taux I^saa^yaa orn He^se^ki^yaa Hungh nyei hnyouv. I^saa^yaa longc norm qangx orn He^se^ki^yaa Hungh nyei hnyouv. I^saa^yaa gorngv yiem 39 zaang da'6 da'7 yiemc, I^saa^yaa yaac gorngv mbuox ninh mbuo, Oix zuqc mbuox meih mbuo nyei ziouv, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, heuc gorngv mbuox wuov deix biei dauh mienh, dongh wuov He^se^ki^yaa paaiv mingh buangh wuov I^saa^yaa, mbuox ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo nzuonx mingh mbuox wuov He^se^ki^yaa Hungh Diex, maiv dungx gamh nziex. Meih mbuo haiz liuz naaiv deix waac, dongh Aa^si^lie nyei hungh nyei bou gorngv ki nyei waac, ki yie nyei waac, yie oix bun ninh maaih nyungc hnyouv. Ninh duqv haiz nyungc waac, waac-nziaaux, ziouc nzuonx ninh ganh nyei deic-bung, yiem ninh ganh nyei buonv-ndiev, buonv-deic, buonv-deic-bung, yiem ninh ganh nyei buonv-deic-bung, yie zungv bun ninh zuqc nzuqc ndaauv daix daic. Naaiv se benx wuov I^saa^yaa douc waac gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor gorngv. Tin-Hungh gorngv heuc wuov He^se^ki^yaa maiv dungx gamh nziex. Dongh mv deix mienh, dongh mv dauh baeng, dongh mv dauh hungh, dongh daaih ki Tin-Hungh naaiv, Tin-Hungh haiz mi'aqv. Tin-Hungh hiuv mi'aqv. Tin-Hungh oix longc, oix lorz za'eix tengx He^se^ki^yaa Hungh Diex, oix bun dauh hungh diex daaih mborqv gau, wuov mv haih duqv mborqv nyungc, bun ninh duqv haiz waac-nziaaux, za'naaic zoux bun ninh biaux da'nqaang, biaux da'nqaang nzuonx ninh ganh deic-bung. Yiem ninh ganh deic-bung, dauh hungh diex naaic, wuov oix zuqc nzuqc ndaauv daix daic. Naaiv se benx douc waac nyei mienh douc waac gorngv taux dauh Aa^si^lie hungh diex. Liuz mbuo mangc gaax, wuov He^se^ki^yaa hnangv haaix nor, He^se^ki^yaa haiz liuz wuov I^saa^yaa douc waac mienh gorngv nyei waac, He^se^ki^yaa yaac doqc liuz douc fienx mienh douc daaih nyei fienx. Ninh wuov I^saa^yaa fiev fienx daaih bun wuov He^se^ki^yaa hungh diex. Liuz hungh diex duqv doqc, ninh ziouc bieqc zaangc Ziouv nyei biauv, koi fienx an jienv Ziouv nyei nza'hmien. He^se^ki^yaa yaac daux gaux gorngv mbuox Ziouv, O Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, dongh yiem wuov deix i dauh ke^lu^mbim mbu'ndongx wuov dauh aqv. Kungx meih ganh zoux lungh ndiev maanc guoqv nyei Tin-Hungh. maiv zeiz, meih zeix lungh zeix ndau oc, meih zeix lungh zeix ndau. Hnangv naaic He^se^ki^yaa duqv hnyouv qaqv daaih, duqv Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei waac daaih. Ninh dorh naaic Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei waac daaih, m'zeiv sou daaih an jienv singx dinc daux gaux mbuox Tin-Hungh. Ninh daux gaux taux Tin-Hungh. Mv gunv wuov deix baeng-bieiv gorngv wuov, ganh norm guoqv zaangc zienh, zienh njoux mv duqv ninh mbuo. Hnangv naaic meih gorngv meih kaux meih nyei Ziouv, meih nyei Ziouv njoux mv duqv mbuo lorqc, mbuo zungv suei nduqc nyungc hnangv. Mv baac ninh gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic mv hnangv wuov deix zienh, mv hnangv wuov deix zienh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ndau wuov, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic se benx zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv, yiem ke^lu^mbim mbu'ndongx wuov dauh Ziouv. Ninh se benx ndau wuov hlo jiex dauh Tin-Hungh hnangv naaic. Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Ninh daux gaux ceng Tin-Hungh hnangv nor. O Ziouv aac, za'gengh zien nyei, Atc^si^lie nyei hungh baaic huaang naaiv deix maanc guoqv, yaac bun ninh mbuo nyei deic-bung huaang nzengc, yaac zorqv ninh mbuo nyei zienh zoi bieqc douz mietc nzengc, weic zuqc maiv zeiz zienh, se mienh ganh nyei buoz longc ndiangx longc la'bieiv zoux daaih. O Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Tov njoux yie mbuo biaux ndutv Atc^si^lie hungh nyei buoz-ndiev, weic bun lungh ndiev maanc guoqv hiuv duqv meih, Ziouv ganh, se Tin-Hungh. Naaiv se ndau wuov He^se^ki^yaa daux gaux lorz Tin-Hungh, ninh kaux Ziouv Tin-Hungh. Ninh gorngv zeiz nyei lorqc. Atc^si^lie hungh mborqv duqv ziex norm deic-bung dongh baaix zienh nyei mienh. Mv baac deix zienh naaiv ninh mbuo ganh longc buoz zeix daaih, zoux daaih baaix hnangv. Mv zeiz hnangv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nor. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic gengh ndau wuov zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv naaic, ndau wuov, O Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Tov njoux yie mbuo biaux ndutv Atc^si^lie hungh nyei buoz-ndiev, weic bun lungh ndiev maanc guoqv hiuv duqv meih, Ziouv ganh, se Tin-Hungh. Naaiv se ndau wuov bun duqv nqoi hnamv, gorngv haeqv mv zuqc yie mbuo weic zuqc wuov deix deic-bung dongh ndortv naaic, weic zuqc ninh mbuo baaix zienh, deix zienh naaic longc buoz, longc ndiangx, longc la'bieiv zoux daaih hnangv haih njoux, mv baac meih benx Tin-Hungh. Naaiv aengx zoux bun ninh aengx gauh maaih hnyouv qaqv daaih, maaih sienx fim daaih oc. Liuz duqv haiz douc waac mienh nyei waac gorngv daaih, bun ninh aengx maaih sienx fim daaih. Hnangv naaic, mbuo aengx mangc gaax, I^saa^yaa douc waac gorngv taux Se^naa^ke^lipc, mv dauh Atc^si^lie hungh, dongh henv haic mv dauh hungh naaiv, oix zuqc baaic, yiem 32 yiemc. Weic naaiv Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Atc^si^lie nyei hungh, ninh maiv duqv bieqc naaiv norm zingh, yaac maiv buonv yietc nzitv forng bieqc. Ninh maiv duqv nanv torngv-baaih yiem naaiv norm zingh nyei nza'hmien, yaac maiv duqv ndui nie hlang weic gormx mborqv zingh. Ninh yangh haaix diuh jauv daaih, oix zuqc yangh wuov diuh jauv nzuonx. Ninh zungv maiv bieqc naaiv norm zingh. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Weic yie ganh yaac weic yie nyei bou, Ndaawitv, yie oix beu jienv naaiv norm zingh, yaac oix njoux naaiv norm zingh. Naaiv se Tin-Hungh wuov gorngv jiex I^saa^yaa douc waac mienh, gorngv wuov jaa-ndaangc gorngv dauh Se^naa^ke^lipv naaiv, dauh Atc^si^lie hungh naaiv, maiv haih duqv bieqc Ye^lu^saa^lem. Liemh buonv yietc nzitv forng zungv duqv buonv, liemh bieqc daaih zungv duqv bieqc, liemh maiv qangx duqv nanv torngv-baaih yiem naaiv norm zingh. Liuz ndau wuov zungv oix zuqc daaux nqaang nzuonx, zungv oix zuqc daaux nqaang nzuonx ninh mbuo ganh nyei deic-bung. Tin-Hungh oix beu jienv wuov Ye^lu^saa^lem Zingh, mv bun weic Ndaawitv, weic Ndaawitv Tin-Hungh nyei bou, yaac weic I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh zungv mv bun naaiv dauh Atc^si^lie Hungh duqv bieqc. Se Tin-Hungh nyei waac douc bun wuov He^se^ki^yaa hiuv. Liuz mbuo buatc laengz zingh Tin-Hungh za'gengh hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo duqv haiz waac gorngv nduov maaih ganh norm guoqv daaih mborqv ninh mbuo nqa'haav, nduov Atc^si^lie Hungh oix zuqc tuix ninh mbuo nyei baeng nzuonx. Liuz nduov mbuo yaac buatc taux gorngv Ging-Sou aengx gorngv taux mv daan mbuo naaic hnangv, wuov muonz Ziouv nyei fin-mienh cuotv mingh yiem Atc^si^lie Mienh nyei ciangv daix 185000 dauh mienh daic. Da'nyeic ndorm Ziouv nyei mienh jiez sin daaih buatc benx janx-daic nyei sei nzengc mi'aqv. Atc^si^lie nyei hungh, Se^naa^ke^lipv, ziouc tiux tuix nqoi nzuonx biauv yiem Ni^naa^we. Naaiv mbuo buatc taux gorngv wuov, za'gengh maiv daan wuov maaih ganh norm guoqv daaih mborqv nqa'haav nqaang hnangv, liemh dongh wuov huing jienv Ye^lu^saa^lem Zingh deix baeng yaac maaih wuov fin-mienh daaih tengx mborqv daic ninh mbuo, mborqv daic camv gorx. Yiem naaiv gorngv taux gorngv Ziouv nyei fin-mienh mborqv Atc^si^lie deic-bung, mborqv Atc^si^lie nyei 185000 dauh baeng, Atc^si^lie nyei baeng daic. Hnangv nor zoux bun Se^naa^ke^lipv Hungh ziouc zuqc biaux nzuonx Ni^naa^we Deic-Bung. Maiv daan biaux nzuonx hnangv, mbuo buatc taux gorngv wuov dauh Se^naa^ke^lipv zuqc ninh ganh nyei dorn daix ninh. Yiem 37 yiemc, yiem 19 zaang 37 yiemc gorngv, maaih hnoi ninh yiem miuc-biauv gu'nguaaic baaix ninh nyei zienh Nitv^lokv wuov zanc, i dauh ninh nyei dorn, Atc^lam^mi^lekv caux Saa^le^se, longc nzuqc ndaauv daix ninh. Ninh ganh nyei dorn daix ninh. Nqa'haav ninh mbuo biaux mingh yiem Aa^laa^latv Deic-Bung. Se^naa^ke^lipv nyei dorn, E^saan^hatc^ndon, nzipc jienv ninh zoux hungh. Mbuo buatc taux dauh hungh ninh ndongc naaiv orqv naaiv, ki Tin-Hungh naaiv setv mueiz ninh ganh zuqc ninh nyei dorn daix, daix. Ei jienv I^saa^yaa douc waac mienh duqv douc daaih nyei waac, mienh muoz-doic. Mbuo gengh oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc zuov jienv mangc Tin-Hungh. Mbuo ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih win-wangv ndongc haaix hlo, ndongc haaix nernh, gorngv duqv waac ndongc haaix hniev, longc haaix nyungc za'eix daaih nduov mbuo, fai jiex daaih nyei jauv, dongh wuov ninh nyei hatc maaz, ninh nyei lingc, win-wangv nyei lingc hoic zuqc haaix dauh ndongc haaix, mv baac mbuo ganh nor, mbuo ganh cin-maanc mv dungx tuix bouc, mbuo ganh mv dungx mbungh mbienv hnyouv, mbuo ganh mv dungx mingh laaix deix nduov zorng-zengx fai laaix deix wuov dongh win-wangv zoux jiex daaih hoic ganh dauh nyei jauv, nduov haeqv zuqc mbuo, weic zuqc mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Maaih deix laaix ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zuqc suei. Mv baac mbuo naaic mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo mv gamh nziex. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh duqv caux mbuo yiem nyei. Mbuo daux gaux nyei waac Tin-Hungh zungv haiz nyei. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, nduov haaix dauh ki mbuo nyei Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh ganh liuc leiz. Tin-Hungh ganh taux Tin-Hungh ziangh hoc tengx mbuo jaauv siouh. Mbuo mv dungx mbungh mbienv, mv dungx gamh nziex, mv dungx tuix bouc, mv dungx muangx mienh nduov nduov mbuo mv muangx Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nyei waac fai mv muangx nduov mbuo nyei bieiv gorngv Ging-Sou nyei waac, daaux nzuonx mingh muangx win-wangv, mbuo mv dungx hnangv nor. Mv gunv hnangv haaix yaac zeiz mbuo kaux wuonv mbuo nyei Tin-Hungh, bungx hnyouv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo zuov buatc setv mueiz Tin-Hungh zungv oix tengx mbuo liuc leiz. Dongh wuov hlo nyei ปัญหา, hlo ngoic sic zuov jienv mbuo wuov ndaangc maengx wuov, mv dungx gaengh nduov wuov nyiemc suei, mv dungx gaengh suei ndaangc, mv dungx gaengh suei ndaangc. Bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh domh qaqv. Ih hnoi nyei jauv-louc se ndaauv deix nyei, mv baac yie oix bun mbuo duqv hoqc naaiv kang jauv weic duqv buatc taux gorngv haeqv mbuo nyei jauv maaih camv nyei, mbuo mv haih ndau wuov simv. Saadaan zanc-zanc njunh jienv yiem, hnangv sienh nor njunh jienv yiem. Mv baac Saadaan nyei qiex mv gunv njunh ndongc haaix, mbuo ca'maanc mv dungx mbungh mbienv nyei. Mv gunv ninh longc haaix nyungc za'eix nduov mbuo, fai ninh oix laengz haaix nyungc waac tengx mbuo, mv baac mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih naaic, mbuo mv dungx mbungh mbienv. Mbuo zuqc kaux wuonv mbuo nyei Tin-Hungh, dingc hnyouv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh haih njoux duqv mbuo. Mbuo nyei ndau kaux dorngx bun mbuo nyei Tin-Hungh. Se gorngv ndau wuov haih njoux yie wuov dauh nor, se kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv oc. Mv zeiz gorngv maaih mbuo Saadaan haih daaih njoux mbuo fai tengx duqv nyungc mbuo. Ninh tengx mbuo nziex ninh oix longc mbuo mingh gan ninh, mbuoqc ninh, muangx ninh, zaangc ninh hnangv. Mv baac mbuo mv haih tiuv mingh zaangc Saadaan. Mbuo zuqc zaangc dingc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, muangx Ziouv nyei waac. Hnangv nduov He^se^ki^yaa nor, setv mueiz ninh duqv buatc Tin-Hungh domh qaqv oc. Ninh duqv buatc Tin-Hungh tengx ninh liuc leiz naaiv kang jauv. Se^naa^ke^lipv zungv zuqc daic, zuqc ganh nyei dorn daix ninh. Se gorngv dengc maiv laaix oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc, ndau wuov bun mbuo haih duqv mengh baeqc taux kang jauv. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou ziouc yietv ziouc nyeic nyei hoqc hiuv taux oc, Assyria nyei hungh Se^naa^ke^lipv oc, ninh gorngv haeqv, gorngv oix mborqv naaiv, hoic naaiv oc, He^se^ki^yaa Hungh, Yu^ndaa Deic-Bung. Mv baac mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh tengx, Tin-Hungh ganh bun I^saa^yaa daaih douc waac gorngv taux oc, mbuox He^se^ki^yaa gorngv Tin-Hungh oix tengx ninh. Hnangv nor mbuo setv mueiz buatc gorngv mv gunv Se^naa^ke^lipv oc, Assyria nyei hungh maaih qaqv maaih baeng ndongc haaix camv ndongc haaix henv, mv baac mbuo buatc setv mueiz Tin-Hungh duqv tengx naaiv oc, He^se^ki^yaa Hungh duqv hingh jiex. Mbuo buatc taux gorngv ih jaax hnoi oc, naaiv se jiex ndaangc jiex daaih ziex baeqv hnyangx cin lengh hnyangx nyei qangx dongh Tin-Hungh mv guangc I^saa^laa^en nyei deic-bung. Tin-Hungh mv guangc I^saa^laa^en nyei mienh. Taux ih jaax hnoi mbuo buatc taux I^saa^laa^en deic-bung oc, jiex daaih Tin-Hungh ganh yaac goux beu dorh jienv I^saa^laa^en deic-bung. Mv gunv maaih ziex norm guoqv oix daaih mborqv oix daaih hoic, mv baac Tin-Hungh nyei za'eix Tin-Hungh ganh oix ziux goux beu dorh jienv oc, yiem ninh nyei baeqc fingx. Fih hnangv nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mbuo ni mbuo ganh nyei nza'hmien buonc meih caux yie, mbuo buang zuqc hnangv naaiv He^se^ki^yaa Hungh fai buang zuqc ziex nyungc nyei jauv daaih hoic mbuo. Deix nyei lorqc mbuo mv maaih naaiv hnangv Assyria Hungh nyei baeng daaih mborqv, mv baac mbuo maaih ganh nyungc sic fai, maaih ganh nyungc la'nyauv jauv fai, hmuangv doic nyei jauv fai, fu'jueiv nyei jauv fai, mienh nyei jauv fai, ziex nyungc nyei jauv oc, dongh zoux bun mbuo gamh nziex fai haeqv mbuo. Mv baac mbuo buatc taux gorngv mbuo kaux Tin-Hungh oc, Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv yaac zoux mbuo nyei ndau kaux dorngx. Mbuo kaux Tin-Hungh oc, Tin-Hungh haih dorh mbuo, haih lamz duqv jiex dongh mbuo buang nyei. Mv gunv naaiv deix jauv se benx haaix nyungc, ndongc haaix hlo fai ndongc haaix hniev fai oc. Guei liemh fin-saeng aac, hnangv nor mangc liuz ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac, fin-saeng duqv zipv deix haaix nyungc fai buatc deix hnyouv aengx jaax deix oc. Laengz zingh yaac fuqv fin-saeng lorqc, taan taux naaiv gengh longx haic nduov. Yie mv gorngv camv, mv baac oix gorngv diqv dien dongh wuov He^se^ki^yaa Hungh duqv zipv fienx yiem wuov Se^naa^ke^lipv wuov daaih oc. Ninh mbuo za'gengh nzauh nyei, ninh mbuo gamh nziex nyei, mv baac ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei Tin-Hungh gauh maaih qaqv, hiuv duqv Tin-Hungh gauh henv. Ninh mv bingx, ninh mv dorh jienv naaic zeiv fienx fai dorh jienv naaic waac mingh lorz ndongc wuov mienv nyei jauv tengx, mv lorz mingh lorz wuov ganh nyungc zienh tengx ninh, mv baac ninh dorh jienv naaic zeiv fienx aeqv, mingh yiem wuov singx dinc se Tin-Hungh nyei nza'hmien aqv orqc. Aengx taanx jienv bun Tin-Hungh mangc. Tin-Hungh hiuv fai? Tin-Hungh hiuv nyei lorqc. Deix sic mv gaengh cuotv, Tin-Hungh zungv hiuv nyei. M'deix nduov daanh ninh mbuo nyei waac, gorngv haeqv ninh mbuo nyei waac, dongh naaic dauh Atc^si^lie nyei hungh duqv daaih bun ninh nyei bou duqv daaih taan bun I^saa^laa^en Mienh, bun He^se^ki^yaa Hungh naaic, Tin-Hungh zungv jiex ndaangc hiuv nyei. Mv baac ninh yietc diuc yaac mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh bun ninh mbuo buangh daaih bun ninh mbuo jaa haih bungx hnyouv Tin-Hungh, tengx ninh mbuo jaa haih bangc Tin-Hungh. Liuz oix tengx mbuo jangx jienv gorngv mbuo nor, lengc jeiv nyei dongh mbuo gox mv baan, dongh zinh ndaangc sipv jiex mienv zaangc jiex mienv mv baan, maaih haaix nyungc maaih ziex nyungc nor, mbuo ziang naaic la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Maaih ziex dorh yietv buangh gamh nziex nor, mingh lorz mienh mbouv guaax, maaih deix bingx jienv mingh lorz mienh mbouv guaax, lorz mienv nyei jauv tengx. Naaiv se dorngc aqv. Liuz mbuo zuqc jangx jienv zuotc naaic He^se^kaa Hungh nyei nyungc zeiv, dongh ninh mbuo buangh kouv nyei ziangh hoc, buangh ndortv naanc, buangh gamh nziex nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv mingh lorz nyieqc nyei zienh, ninh mbuo dorv jienv ninh mbuo buangh nyei jauv, ninh mbuo buangh nyei sic, taux Tin-Hungh nyei nza'hmien taan bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Naaiv se longx haic nyei jauv bun ninh ganh nyei nza'hmien, bun Yu^ndaa Fingx nyei mienh orqc, ninh mbuo za'gengh mbuo dauh dauh Giduc mienh mbuo zuqc jangx jienv naaiv daaih zuotc daaih longc tengx mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maaih qaqv hingh jiex nyungc-nyungc aqv. Hnangv Yauh Fuqv Fin-Saeng gorngv naaic, cuotv liuz Tin-Hungh mv maaih ganh dauh aqv. Liuz hnangv naaic mbuo mv dungx hlungh hluotv mbuo nyei hnyouv, sienx longx ganh longx Tin-Hungh, maaih haaix nyungc mbuo bangc Tin-Hungh tengx mbuo duqv. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh gu'liemh fin-saeng orqc, aengx duqv jaa, aengx duqv taan deix bun mbuo duqv bieqc hiuv. Mienh muoz, mv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen, mv gunv buangh hnyouv sic hlo faix-faix, da'yietv se mbuo huin daaih lorz Ziouv Tin-Hungh daux gaux zorqv yietc zungv nyungc-nyungc nyei sic fungx bun Ziouv Tin-Hungh orqc. Liuz mbuo aengx manc-manc lorz za'eix, Tin-Hungh ganh haih bun jauv, Tin-Hungh ganh haih mbenc jauv. Mv gunv zeiz nyei Tin-Hungh, mbuo lorz Tin-Hungh ndaangc liuz, Tin-Hungh ganh aengx oix mbenc orqc, ziex bung nyei mienh fai ganh dauh fai ziex nyungc nyei jauv haih daaih tengx mbuo, bun mbuo haih maaih jauv cuotv dongh mbuo buangh nyei yietc zungv sic orqc. Hnangv naaiv nor ga'kaeqv hnangv nor, ih muonz nyei Ging-Sou ga'kaeqv buatc deix haaix nyungc oc. Oc, laengz zingh oc, yaac laengz zingh Yauh Fuqv Fin-Saeng dorh yiemc Ging-Sou daaih taan. Ih ndau dongh jang fin-saeng taan jienv Ging-Sou nyei ziangh hoc, yie jangx taux gengh buatc doix gorn yiemc ndau wuov Ging-Sou. Yie naaiv Singx Nzung Sou 91 zaang 7 taux 8 yiemc naaiv. Naaiv yie doqc oc laaih naaiv. Nziex haih maaih 1000 dauh mienh king njiec meih nyei nza'hmien, meih nyei ga'hlen, 10000 dauh king njiec meih nyei mbiaauc maengx. Mv baac naaiv deix sic maiv daaih nitv fatv meih. Meih ganh nyei m'zing ziouc mangc buatc win bun orqv mienh duqv dingc daaih nyei zuiz. Za'gengh buatc hnangv naaiv nor, za'gengh buatc hnangv naaiv nor. Tin-Hungh nyei mienh, ndau wuov, Tin-Hungh gunv jienv, gamh nziex nyei sic zungv daaih taux fatv nor, za'gengh ninh mbuo daav jienv za'eix daaih hoic daaih mborqv daaih zorqv mbuo nyei guoqv, mv baac Tin-Hungh bun mbuo m'zing buatc hnangv. Ninh nor Tin-Hungh ganh gunv ganh torngv jienv mbuo. Naaiv za'gengh longx hnyouv haic. Ih muonz nyei Ging-Sou haih orn hnyouv nyei, lengc jeiv nyei, hnangv daaih orn taux ndau wuov dienx taaih muangx dienx taaih mienh buangh jienv nyei sic, hnangv jang fin-saeng gorngv nor, buangh jienv kouv nyei sic, buangh jienv haiz za'gengh haiz kaux mv duqv Tin-Hungh nyei fai, Tin-Hungh guangc mbuo fai, haiz za'gengh haiz hnangv nor haih borngz hingh duqv jiex taux naaiv deix sic. Mv baac ndau wuov mbuo buatc Tin-Hungh za'gengh tengx ninh mbuo, Tin-Hungh za'gengh tengx. Maaih ndau wuov Tin-Hungh nyei gong-mienh yaac daaih orn hnyouv yaac daaih tengx ninh mbuo, ninh mbuo yaac hingh jiex mv deix Aa^si^lie nyei ndau wuov baeng ziex dauh. Jiex mangc nor, ndau wuov maaih 185 cin baeng daic yietc muonz fai yietc muonz cin, daic ziex daic nzengc wuov. Gamh nziex. Mv deix mienh daic se deix gorngv ninh mbuo m'zing buatc hnangv, ninh mbuo mv zuqc mborqv nyei hnangv, yiem Ging-Sou gorngv za'gengh zien gorngv. Ih muonz nyei Ging-Sou yaac za'gengh buatc hnangv naaiv nor, za'gengh laengz zingh camv gauh lorqc. Mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oix duqv caux jienv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yietc kangv jiex kangv zueiz yietv zingh nyeic nyei laengz zingh oc. Laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, dorh bun jienv mbuo duqv daaih mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou mbuo buatc taux gorngv se gorngv nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh nyei za'eix mbuo gunv bangc kaux Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo buangh nyei sic, mbuo buangh nyei la'nyauv nyei jauv. Hnangv jangx gorngv nor, jiez gorn gorngv zeiz nyei lorqc, mbuo buangh nyei sic ih jaax hnoi mv zeiz hnangv He^se^ki^yaa buangh nyei oc, buangh zuqc Aa^si^lie hungh dorh jienv baeng daaih camv gorx oc, daaih weih jienv oc, daaih mborqv ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh ganh koi jauv, Tin-Hungh ganh maaih jauv maaih za'eix bun He^se^ki^yaa duqv cuotv. Mbuo nyei jauv caux nyei jauv, mbuo nyei yietc ih jaax hnoi se mv zeiz orqc, Atc^si^lie Hungh orqc, mv zeiz Sennacherib, mv baac mbuo buangh nyei la'nyauv nyei jauv se haaix nyungc, bun mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo huin daaih lorz Ziouv Tin-Hungh orqc. Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac zoux mbuo nyei ndaauv kaux dorngx. Mv gunv sic hlo fai sic faix fai, gunv bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, Tin-Hungh oix dorh jienv mbuo, Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, bun mbuo haih, mv zeiz gorngv nzunc baav, mv zeiz gorngv zorqv deix sic cuotv lorqc, mv baac Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem liuz, mbuo haih lamz duqv jiex deix sic dongh mbuo buangh nyei. Mv gunv longx nyei jauv fai ciouv nyei jauv fai nyungc-nyungc, Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem dorh jienv mbuo haih lamz duqv jiex, haih bun mbuo maaih qaqv borngz duqv hingh. Hnangv jangx mbuo duqv jiez gorn mbuo duqv daux gaux weic orqc, hnangv gorngv taux gauv guangv orqc, wuov dorc muangx zingh nyei dorn daaih buangh nyei jauv fai dorh mbuo bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh haih oix dorh jienv haih bun mbuo hnangv nor haih maaih qaqv maaih za'eix lamz jienv mingh buatc taux Tin-Hungh nyei en yiem deix sic. Mv gunv gorngv Kim Fin-Saeng orqc, ninh nyei maa ndortv mingh yietc hlaax nyieqc zungv gaengh taux gengh hniev nyei orqc, laengz aengx ninh nzuonx taux, ninh mingh Gau^li nzuonx daaih mingh biopv ninh nyei maa nyei zei liuz 15 wuov hnoi, ninh da'nqaang taux daaih hnangv liuz aeqv, a'hnoi orqc 25, ninh aengx zipv fienx daaih gorngv, a'hnoi 24 ninh aengx zipv fienx daaih gorngv, ov, ninh nyei die aengx ndortv nyei aqv. Benx ziex nyungc nyei sic dongh mbuo buangh nyei, mv baac mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en yiem nyungc-nyungc sic dorh jienv orqc. Fih hnangv nyei tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc mienh muoz. Mbuo buangh nyei sic mv gunv hlo fai faix, mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv yaac zoux mbuo nyei ndaauv kaux dorngx. Hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dongh mbuo duqv jiu tong fienx daaih. Jangx naaiv din dorc yiem Faa^lang^setv wuov ninh gorngv Faac Guoqv se kuh yiem nyei oc, Faac Guoqv namx nyei laangz nyei. Liuz dangh setv mueiz mbuo yaac aengx jangx taux dorc goiv orqc, dorc goiv yiem Alaska wuov, ninh ndorpc jauv fih hnangv nyei orqc, ndorpc jauv jauv buoz wuotv nauv mingh orqc. Hnangv naaiv dangh mbuo yaac weic dorc goiv oc. Hnangv naaiv nor, ih muonz se mbuo buangh doic se buangh nzengc nduqc naaiv orqc. Laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muonz mv gunv ih muonz mbuo bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv norm ziangh hoc fai nqa'haav mbuo aengx bieqc daaih mangc yiem ganh norm qangx, yiem ganh norm ziangh hoc. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo oc, bun mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en orqc, yiem Ziouv Tin-Hungh daaih orqc. Hnangv naaiv nor setv mueiz hnangv naaiv nor, ih muonz ga'kaeqv daux gaux guon norm ziangh hoc daux gaux weic dorc goiv ziouc jienv maah. Laanh naaiv maaih dauh ndau wuov, dauh muoc mv bei, muoc mv bei, Zioux Faam mv bei lorqc, Zioux Faam mv bei. Ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo daux gaux bun yie se butv sin mau orqc, sin, sin bieqc, sin mbiex, sin mbiex, maiv oix nyanc hnaangx nor fai? Mv dauh heuc ndau wuov, mbuo duqv heuc, ninh mbuo heuc Zioux Faam mv bei, benx Zioux Faam mv bei, daux gaux weic oc, Zioux Faam. Sin mun sin mbiex. Hnangv naaiv mbuo daux gaux fai laaix? Nor se mbuo juangc jienv daux gaux oc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, za'gengh dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh ih muonz Ging-Sou nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, mv gorngv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, buangh zuqc buatc aqv jangx gorngv lorz duqv jauv cuotv aqv, hmuangx nzengc. Mv baac meih Ziouv haih maaih jauv tengx dongh ninh mbuo kaux wuonv meih Ziouv nyei mienh, muangx meih Ziouv nyei waac, maiv muangx win-wangv nyei waac. Nqa'haav za'gengh meih Ziouv duqv tengx ninh mbuo biaux ndutv taux mv deix hlo haic nyei sic, ninh mbuo ganh borngz hingh, mv baac Ziouv tengx. Ziouv Tin-Hungh aac, fih hnangv nyei njaaux taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo se gorngv yie mbuo jorm hnyouv gan meih Ziouv, sienx meih Ziouv, wuonv nyei meih Ziouv, yie mbuo buangh hnyouv sic ndongc haaix hlo, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv meih Ziouv haih maaih, yie mbuo haih dorh yie mbuo cuotv duqv deix qangx, kouv nyei qangx fai aqc nyei qangx duqv nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, meih Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov Ging-Sou, yaac meih Ziouv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ih jaax lungh ndiev fih hnangv nyei. Meih Ziouv weic zuqc meih Ziouv ziangh jienv, ih hnoi meih Ziouv ziangh jienv yaac caux yie mbuo yiem naaiv. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo ih muonz yie mbuo oix dingh njiec, yie mbuo jangx taux dorc goiv dongh ninh za'gengh ndorpc mun haic. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh nyei buoz yaac mbungv nauv, ninh nyei sin yaac mun, za'gengh kouv nyei, hietv jienv wuov, nipc zunh ngaengc nyei baav jienv ninh nyei sin, kouv nyei, mv haih dongz lo haaix. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv orn hnyouv, yiem meih Ziouv tengx bun longx siepv-siepv nyei oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac jangx taux dauh Ziouv Faam fai ninh gorngv ninh nyei sin mun, sin mbiex yaac maiv oix nyanc hnaangx. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh za'gengh kouv nyei, hiuv duqv ninh butv haaix nyungc baengc, mv baac meih Ziouv hiuv nyei, meih Ziouv benx ninh domh ndie-sai. Tov meih Ziouv sung meih nyei hatc maaz nyei buoz, maaih ndie, maaih qaqv nyei buoz huo njiec ninh, tengx ninh zorc ninh nyei baengc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec meih. Yaac aengx jangx taux maaih ziex laanh yiem naaiv dienx taaih nziex maaih haaix dauh ninh mbuo duqv njiec mbuox fai njiec gorngv waac mborqv nzaangc daaih naaiv yie mbuo mv duqv buatc fai, fai ninh mbuo dauh baav dongh ninh mbuo haiz oix fiev nyei mv baac mv haih fiev nzaangc, oix zoux gorngv waac nyei mv haih caux yie mbuo jiu tong duqv. Maaih ziex dauh gux haiz ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux nyei, mv baac tov meih Ziouv ganh hiuv duqv ninh mbuo, tov meih Ziouv tengx ninh mbuo fih hnangv nyei oc. Ziouv aac, yie mbuo tov juix mv deix yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh caux mv deix ndongc waac qiemx zuqc meih Ziouv nyei qaqv mienh. Tov meih Ziouv tengx yaac tov juix yietc zungv bun meih Ziouv tengx dorh jienv mingh. Ih muonz yie mbuo dingh njiec, yie mbuo tov meih Ziouv duqv zipv njang-laangc ih muonz nyei gong zinh yietc zungv fih hnangv nyei. Yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Se laengz zingh fin-saeng yaac laengz zingh ndongc waac fin-saeng lai oc. Yietc zungv hnangv nor mbuo dingh njiec, dingh nor leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh nyei haaix lai? Aengx buangh nyei oc. Kaav dingh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh liuz, jangx ndorm 10 norm mbuo aengx buangh fih hnangv nyei oc. Ndorm mbuo 10 norm buangh liuz nor, dingh nor leiz-baaix hungh buangh biaa laanh oc. Yie mbuo sienx fim gorngv dingh nor leiz-baaix hungh buangh biaa laanh. Setv mueiz aengx jiu tong diqv dien oc. Yie naaiv 29 naaiv oc, hueiv naaiv ngiuv ninh mbuo fongc horc leiz-baaix dorngx gorngv mbuo yiem ndau fatv nyei yiem Taiv deic haaix dauh maaih qangx maaih ziangh hoc daaih caux jienv oc, orqc, caux jienv fongc horc laengz zingh orqc, hueiv naaiv ngiuv jiu-baang ninh mbuo fongc horc leiz-baaix dorngx naaiv yaac fuqv fin-saeng orqc, yaac yiem naaiv daaih zunh doz yiem naaiv orqc. Hnangv naaiv nor yaac fih hnangv nyei oc, saeng-luoqc, saeng-cietv, saeng-betv, hmz hlaax yiem naaiv mungv naan orqc, yiem Naamh Baengc jiu-baang yie mbuo yiem naaiv Taiv deic nyei m'jangc dorn wuic orqc, haaix dauh benx m'jangc dorn oc, tov cingv mbuo yietc zungv orqc, zoux m'jangc dorn nyei mienh daaih caux jienv bieqc wuic oc. Hnangv naaiv nor se jiu tong deix hnangv naaiv orqc. Laah, ndongc waac wuov dauh mbuo mienh nyei haengh douh yiem Faac Guoqv daaih wuov, yiem mungv naan heuc deix hnyouv hnoi la'kuqv tov zuiz. Baac Fongc oc, Baac Fongc fin-saeng. Baac Fongc fin-saeng. Ninh gorngv ninh heuc caux ninh mingh mbatc mbiauz, ninh mingh mbatc njang hlo haic nor. Fin-saeng aac, yie mv nzunc ninh yie mingh oc, ninh nor meih oix zuqc mbenc jienv diuc oc, fin-saeng. Mingh mbatc mbiauz. Ninh heuc camv nzunc hnangv lorqc, ninh zoux duqv dorngx yaauc haic. Naaiv se mbuo nyei ndongc waac m'jangc dorn nyei wuic yiem norm, ninh norm dorngx saah? Yie mingh bueix mi'aqv. Mv baac ca'maanc mv dungx ndau dongz hnangv, ndau dongz nor, yie mbuo kamx, yie mbuo ndoqv gu'nguaaic cunv njiec wuov. Ndau dongz ndau mbaang nor daaih njiec ndiev ndoqv aqv. Ndo nyei, ndau i buo nzangc biauv, i nzangc biauv dorngx, buo nzangc biauv dorngx. Oc, hnangv naaiv mienh muoz, ih muonz dingh nzengc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh baengh orn nyei bueix m'njormh yaac baengh orn jiez sin daaih zoux gong nyei huaav bung. Hnangv naaiv se mbuo bye bye mienh muoz laah, bye bye oc. Baengh orn oc. Bye bye oc.